Чӑваш Енри пенси уйрӑмӗ иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе Раҫҫей шайӗнче 3-мӗш вырӑнта. 85 регион йышӗнче чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пӗрлешӳ йышне лекме вӗсене вырӑнти уйрӑмсемпе тачӑ ҫыхӑнса вӑй хуни, тӗрлӗ уявсемпе аслӑ ӑрури ҫынсем валли усӑллӑ ӗҫ-пуҫ ирттерни пулӑшнӑ. Пӗчӗк ачана сӑпка, ватта туя кирлӗ тесе каланӑ ӗлӗкрех чӑвашсем. Анчах хальхи аслӑ ӑру пирки кун пек калани вырӑнлах та мар. Кӑна регионти пенсионерсен уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ те туллин ҫирӗплетме пултарать. Иртнӗ ҫул лайӑх ӗҫленӗрен укҫан хавхалантарнӑ республикӑри уйрӑма. Ку укҫапа сахал тупӑшлӑ пенсионерсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Самый ватӑ пенсионерсене Союз пенсионеров кӑштах пӗчӗк материальный пулӑшу парасшӑн. Вот ҫав пулӑшӑва илме килтӗмӗр. Кашни ҫул ҫӗнӗ пенсионерсене ҫӗнӗ членсем илетпӗр. Унсӑр пуҫне кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ компьютерсем ҫинче ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Кашни ҫулах фестивальсем, «Когда душа поет», «Крепки наши крылья» пирӗн ҫунатсем пӗрле ирттеретпӗр. Умра пенсионерсен спартакиади. Халӗ вӗсем тар тӑкса хунта хатӗрленеҫҫӗ. Пур ӗҫре те хастар пулни сывлӑх енчен ҫирӗпрех пулма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Елена Гальперина, Юрий Марков.